Кӑларӑма уй-хир хыпарӗсенчен пуҫлар. Паян республикӑра 29 пин ытла гектар ҫинче тыр-пул вырнӑ. Вӑтамран кашни гектартан 20 центнер. Шупашкар, Вӑрнар тата Элӗк районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 25-26 центнер. Шӑмӑршӑ районӗнче тыр-пулӑн 24, Комсомольски районӗнче тата Елчӗк районӗнче 17 процентне вырса кӗртнӗ. Республикипе илсессӗн талӑкра 8 пин гектар ҫапса кӗртеҫҫӗ. Пӳлмесене 50 пин тонна тыр-пул кӗнӗ. Куславкка, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри тата Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫӗрулми тата пахча-ҫимӗҫ пуҫтарма пуҫланӑ.